sin bahay. Ako sa ang mupuli kay mama. Kay kaunahan man ko. So karon, magbiyahe mi guys. Saknaa asa mi ato. Sikreto para bibo. Tanawan ninyo ang sky guys. Di pa so dark pa. Tanawan ninyo si mama o papa guys. You cannot see them because it's very dark. Super very. Tanawa guys. Diba kay hapit na morning kay because dili na dark super. You know, ready guys asa may mag-ato. So guys, naan mi sa highway. Hapit kud mi maabot guys. Wait lang mo guys ha. Tan-arawan ninyo si Papa guys. Diba haot kayo mag-drive? Pero puyak. Kabalo na mo guys. Sige uy, I'll tell the truth na. Siyempre, mag-fishing mi guys. Uy, para na aming ulam ba? Kay grabe na kamahal. 100, super kaayo 100 guys. Paunang maningkamot mi guys. Kay libre man din he. So guys, naabot nami. So mag-fishing na dayon guys. So na-plaster na ako ang babok papa. Tanawan ninyo si mama guys. Naasi ako haok isa. Awa guys, no. Naan na nakuha si mama. Ang tanawa si papa. Nasi nakuha aok na ako. Very howda. Kirapo. Yung mga sa nagunit eh. Ikaw rin ito ko nag-ipos. So, na-coffee na si mama o papa. Kay na-hungry naman sila guys. After na-coffee guys, naanapot nakuha si papa. Sabi kayo kabig guys. Unlike before. Kihapon guys. How dark. Kirapo. Tulon yung mayo ba eh? Hello. Duko. Tama po to. So karon, we transfer milk spot guys. Ay init naman din he. Taong ningaw na po ang fish ntere. Sorry guys, saba ang background. Kay na-rain man po. By the way guys, so naanime sa second spot. Palo ka guys, tutulog pa ko din sa car. Papa kayo weather din he guys, wala ulan. Maong kanahan minin he. Floating man ko din he guys. Naka-picnic pud may dairy. Dairy nakakuha si Papa og fish guys. Pigo kanan may dinhi guys. Uy, exclusive. Right good siya. Sa amoa guys. Nawa good guys oh. Murag naala sa balay si mama. Naka-orange si mama guys. Sa baa jud sa background guys. No. Kailangan na guys. Saptan man. Kaha ko guys. Awan na po si Papa guys. Nakakuha na po si Papa. Wow. Another na po guys. Kapuutan na lang yun. Si Papi Jesus guys are. Green man to yung kuan. Nay, ano kayo patanaw ganiya? No, diha gitu do ko. So karon guys, mga nami guys. Kay kutom nami. So diwi na taman. Bye bye.